Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya permisi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang ciri-ciri burung perkutut jantan dan betina. Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang uh, video saya ini. Dan semoga saja kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, diberi kesehatan, sehat selalu, sukses selalu. Amin amin ya robbal alamin. Ciri-ciri burung perkutut jantan dan betina. Kesatu perbedaan uh, kelamin jantan dan betina pada burung perkutut. Entah itu perkutut muda maupun burung perkutut tua, bisa diketahui dengan meraba supitnya atau uh, supit udangnya atau tulang yang terletak di bawah dubur dan di antara pangkal paha. Uh, dengan cara uh, tubuh burung perkutut dipegang dengan tangan kiri, lalu diraba tulang supitnya dengan telunjuk kanan atau ibu jari. Uh, kalau bagian supit atau supit udangnya itu terasa sempit dan terasa. Uh, sempit banget tak diragukan lagi pasti burung perkutut itu adalah jantan apalagi uh, supit udangnya itu keras dan tidak lembek uh, ciri yang kedua antara lain adalah jika terasa renggang dan empuk uh, itu berarti uh, burung perkutut betina tetapi tidak tidak menutup kemungkinan juga bisa juga burung perkutut jantan cara ini baru bisa digunakan setelah piyik menginjak usia di atas 4 bulan. Sebelum umur 4 bulan atau umur di bawah 4 bulan belum bisa ditentukan burung perkutut itu jantan maupun burung perkutut itu betina. Karena supit udangnya sulit untuk memprediksinya. antara renggang maupun keras maupun lunak tulang supit udangnya. Setelah bakalan berumur empat bulan, apalagi kalau sudah di atas enam bulan, secara alami supit jantan akan menyempit sehingga mudah membedakan dengan uh, burung perkutut. Betina. Uh, ciri yang ketiga, supit burung perkutut dikatakan sempurna kalau uh, panjangnya sama letaknya sejajar. Jadi panjangnya supit udangnya itu sejajar. Perlu diketahui bahwa tidak jarang ditemukan perkutut jantan yang mempunyai supit panjang. Uh, ada lagi yang supit panjang di sebelahnya, jadi tulang yang lunak itu uh, kadang panjang sebelah, atau salah satu lebih pendek dan letaknya kurang sejajar. Perkutut dengan ciri demikian, walaupun suaranya bagus, umumnya kurang disukai penggemar. Karena apa? Uh, dianggap adalah burung perkutut yang tidak sempurna atau burung perkutut yang cacat. Prediksi suara berdasarkan supit udang jantan adalah rapet, uh, kaku, atau keras cenderung uh, berirama berirama dan cenderung agak cepat uh, sedangkan lunak rapat rapat senggang renggang lunak senggang uh, senggang banget itulah beberapa ciri yang bisa diketahui dengan ciri uh, sapit udangnya bentuk kepala burung uh, yang keempat adalah bisa dibedakan dengan bentuk kepala burung jantan umumnya berukuran lebih besar jadi uh, burung perkutut jantan itu kepalanya lebih besar dari burung perkutut betina dan agak bulat atau lonjong memanjang itulah yang jantan sedangkan betina lebih kecil agak membulat atau lonjong yang betina itu eh, kepalanya agak kecil eh, membulat dan eh, lonjong gitulah ciri-ciri yang kelima adalah bola mata perkutut jantan tampak lebih menonjol dengan sorot mata yang tajam jadi bola mata burung perkutut jantan itu lebih menonjol dari burung perkutut eh, betina Nah, kalau betina itu lebih sayu gula matanya sedangkan yang betina sayu dan tidak melotot atau tidak menonjol dengan sorot mata yang lemah kalau yang jantan sorot matanya itu tajam eh, yang ketujuh adalah ciri-ciri suara burung perkutut jantan lebih keras atau lebih lantang atau lebih berpower dibandingkan dengan yang burung perkutut betina yang cuma duduk maupun yang cuma eh, tidak manggung atau tidak volume atau frekuensi volumenya itu lebih melemah uh, lebih keras dari yang jantan dengan uh, ciri yang ke-8 uh, cincin diikat seutas benang uh, deteksi di atas, di atas kepala uh, bisa juga dengan menggunakan cincin untuk me mendeteksi burung perkutut itu jantan maupun burung perkutut itu betina uh, dengan cara cincin diikat ke tali terus dikasih di uh, atas kepala dengan uh, anteng, istilahnya dengan anteng, uh, bila mana cincin itu bergerak maju mundur, itu adalah jantan. Tetapi, kalau gerakan cincin itu berputar di atas kepala, berarti burung perkutut itu betina. Itulah ilmu uh, titan, maupun ilmu yang kerap digunakan untuk burung perkutut uh, mania di Indonesia ini, untuk jantan mata lebih jauh dari paruh. Jadi eh, posisi mata sama paruh itu kalau jantan itu lebih jauh, jadi agak berjauhan mata mata dan paruh itu berjauhan. Kalau yang betina lebih dekat. Itulah ciri-ciri eh, yang ke sembilan, yang ke 10 posisi mata sejajar eh, garis tengah paruh untuk jantan. Posisi mata di atas garis tengah paruh untuk betina. Jadi eh, matanya itu garis tengahnya mata itu sejajar dengan paruh itu adalah jantan. Kalau eh, matanya di atas garis paruh itu adalah betina. Uh, begitulah uh, untuk membedakan antara perkutut jantan dan betina uh, kita semua harus teliti harus uh, cermat uh, fase proses uh, mabung pertama uh, baru bisa diketahui fase proses birahi bisa diketahui dan fase dewasa bisa diketahui dengan ciri-ciri uh, berikut ini serta kita harus tahu juga model burung mana yang dapat dengan mudah kita uh, istilahnya kita prediksi sedangkan eh, jantan itu kebanyakan itu pupurnya atau eh, warna abu-abunya lebih terang lebih eh, banyak daripada burung perkutut betina eh, cara membedakan antara perkutut jantan dan betina banyak metode oleh karena itu serta cara yang bisa kita gunakan untuk membedakan jenis kelamin burung perkutut jantan maupun betina eh, bisa membedakan ciri fisik bisa membedakan ciri tingkah laku dan yang lainnya Uh, kalau perkutut jantan itu kadang cengkramannya, cengkraman kakinya itu lebih kuat daripada burung perkutut betina. Kalau cengkraman burung perkutut betina itu lebih lemah. Oleh karena itu, kita harus pegang dan kita uh, cengkraman kakinya, cakarnya itu uh, kita teliti ke uh, jari telunjuk kita. Cengkraman itu lebih kuat atau lebih lemah. Demikian itu untuk membedakan. Uh, patokan dasar burung perkutut jantan maupun burung perkutut betina jika hanya melihat secara sekilas memang agak sulit dan anda pasti tidak tahu antara perkutut jantan dan betina untuk itu jika anda ingin membedakan antara perkutut jantan dan betina maka anda harus melihat supitnya selain itu juga melihat eh, Fisiknya selain itu juga melihat eh, tingkah lakunya dan gerakannya dan eh, selain itu juga melihat suaranya eh begitulah cara membedakan burung perkutut jantan maupun betina dengan tingkat istilahnya ilmu titen untuk kita pribadi atau kita bersama juga. Apabila perkutut itu berjenis kelamin jantan maka suaranya lebih merdu dan suaranya berdik yang dikeluarkan itu lebih panjang, lebih berulang-ulang dan lebih besar dari burung perkutut betina. Sedangkan burung perkutut yang berjenis kelamin betina suaranya merdu tapi tidak semerdu perkutut jantan jadi sebaliknya perkutut jantan lebih merdu dan perkutut betina itu lebih eh, merdu tapi tidak semerdu perkutut jantan Untuk membedakan jenis kelamin perkutut memang agak sulit karena antara perkutut jantan dan perkutut betina memiliki penampilan fisik yang hampir serupa untuk bisa membedakannya perlu eh, kejelian atau ilmu titan dalam mengamatinya dan yang paling penting Uh, adalah bagi kita yang masih pemula memang cukup sulit untuk membedakan antara perkutut jantan dan perkutut betina. Tapi jika diamati dengan seksama, ada beberapa ciri membedakan antara keduanya yang saya jelaskan di atas tadi. Jadi, jika diperhatikan, raut muka perkutut jantan lebih garang, lebih sangar, lebih, uh, lebih seram lah, isi, lebih garang. Uh, selaput kulit di sekitar mata terlihat lebih tebal dan bulat. Sehingga sorot matanya terkesan tajam dan melotot, atau e, tajam e, sorot matanya. Bola matanya terlihat lebih besar dan melotot dengan sorot mata yang tajam. Garis belahan paruh sejajar dengan e, mata, pupur abu-abu, atau bulu putih keabu-abuan lebih dari separuh bagian kepala, sehingga warna bulu kepalanya terlihat lebih cerah dan buruk dari perkutut betina kepala perkutut lebih besar, postur tubuh perkutut jantan rata-rata lebih besar dari perkutut betina. Supit udang atau tulang pubis, orang kalau di bahasa Jawa atau bahasa Indonesia -nya supit udang atau tulang sup, tulang pubis. Jantan lebih rapat dan keras dan terasa keras jika ditekan oleh jari telunjuk maupun jempol maupun kelingking. Perkutut jantan yang sudah dewasa, kelamin akan menunjukkan perilaku yang khas jika dibedakan dengan burung perkutut betina. Yaitu berbunyi sambil mengangguk-angguk, atau kerot, atau bekur, dan lain sebagainya. Selain itu, kita harus tahu perkutut betina atau ciri-ciri perkutut betina. Raut muka perkutut betina terlihat sayu. Yang pertama itu, yang kedua selaput kulit di sekitar matanya lebih tipis, yang kedua itu, yang ketiga bola mata lebih kecil dengan sorot mata yang sayu, yang keempat garis belahan paruh berada pada posisi di bawah mata. Jadi, garis... Paruh itu tidak sejajar dengan mata tapi di bawah e, mata garis paruhnya ya dan oh, postur tubuhnya lebih kecil dari yang jantan itu burung burung perkutut betina atau pupur abu-abu bulu berwarna putih kelabu itu e, sedikit lebih banyak perkutut jantan seperti itu cara membedakan jenis kelamin perkutut dari tulang supit e, bisa dengan cara e, kita semua bisa pegang perkutut lalu dirabat tulang supitnya. Bagian duburnya dengan jari telunjuk kita cermati, itu senggang, rapet, atau e, rapet keras, atau rapet lembek, atau senggang rapet, e, atau senggang e, lembek. Kalau bagian supit tersebut terasa lebih rapet dan keras, e, berarti jantan. Tapi kalau berarti e, renggang, berarti e, betina, karena disitulah tempat e, keluarnya telur untuk burung perkutut betina. Uh, kalau rapat kan telurnya tidak bisa keluar, kalau renggang istilahnya logikanya burung perkutut itu bisa menyimpan telur sebelum telur itu keluar dari uh, anusnya, istilahnya dari bagian buburnya dan lain sebagainya. Demikianlah ulasan-ulasan yang bisa saya sampaikan selama ini, semoga saja bermanfaat untuk kita semua ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik dan semoga saja kita semua selalu diberi kesehatan selalu diberi banyak rezeki selalu dilimpahkan rahmat dan hidayahnya selalu diberi kesuksesan selalu untuk kita semua Salam kongmania, Mania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam bineka Tunggal Ika, salam Pasuduluran, salam kongmania Mania dari Sabang sampai Merauke, seluruh Indonesia. Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Salam Rahayu, salam semuanya. Salam kongmania Mania dari Sabang sampai Merauke. Dan jangan lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.